Syalom, mejuah-juah man banta kerina. Kami pengurus pelayan GBKP Cengkareng mengucapkan selamat hari Minggu ras selamat mengikuti ibadah i bas minggu enda. Saudaraku yang terkasih di dalam Tuhan, minggu ini dinamai Minggu Etika Kerja, di mana setiap anak-anak Tuhan dituntut untuk bekerja, berkarya, untuk kemuliaan bagi nama Tuhan. Jangan jemu-jemu untuk kita tetap semangat memuliakan nama Tuhan. Mari kita angkat pujian. Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Roh Kudus yang beri kekuatan, yang mengajar dan menopang. Wow, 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 tiada lelah bekerja bersamamu Tuhan, yang selalu mencukupkan akan segalanya. Ratakan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ratakan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Musik memuji Tuhan. Mari saudaraku, kita bersukacita di dalam Tuhan. Mari kita bertepuk tangan. Dengan semangat kita angkat pujian ini sekali lagi. Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Roh Kudus yang beri kekuatan, yang mengajar dan menopang. Wow, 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 tiada lelah bekerja bersamamu Tuhan, yang selalu mencukupkan akan segalanya. Ratakan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ratakan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Saudaraku yang terkasih di dalam Tuhan, firman Tuhan berkata, "Rancanganku bukan rancanganmu. Rancanganku adalah rancangan damai sejahtera dan sukacita." Saudaraku yang terkasih di dalam Tuhan, begitu luar biasanya Allah merancangkan hidup kita di dalam sukacita dan damai sejahtera. Oleh karenanya, mari kita puji Tuhan. Mari kita angkat puji-pujian bagi Tuhan. Kita mau katakan, Dari semula telah Kau tetapkan hidupku dalam tangan-Mu, Tuhan, dalam rencana-Mu. Kita angkat pujian ini. Dari semula telah Kau tetapkan hidupku dalam tangan-Mu, dalam rencana-Mu, Tuhan. Rencana indah telah Kau siapkan bagi masa depanku yang penuh harapan. Semua baik, semua baik, apa yang telah Kau perbuat di dalam hidupku. Semua baik, sungguh teramat baik. Kau jadikan hidupku berarti. Sangat luar biasa kasih dan rancangan Tuhan di dalam hidup kita. Semua baik, semua baik. Kau jadikan hidupku berarti. Thanks God. Patutlah kita mengucap syukur bagi Tuhan. Kita angkat pujian ini sekali lagi. Dari semula telah Kau tetapkan hidupku dalam tangan-Mu, dalam rencana-Mu, Tuhan. Rencana indah telah Kau siapkan bagi masa depanku yang penuh harapan. Semua baik, semua baik, apa yang telah Kau perbuat di dalam hidupku. Semua baik, sungguh teramat baik. Kau jadikan hidupku berarti. Kau jadikan hidupku berarti. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, salam kegeluhen, sehat kita kerina. Bujur man Tuhan si tetap setia ngepkep kegeluhenta, dingen meriah ukurta jumpa ka kita i bas kebaktian Minggu secara live streaming GBKP Cengkareng. I bas mbenaken kebaktianta enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si sendah enda. Mari perdiateken momonta, piga-piga penekanen kami bacaken jenda nari. Berita kerna koinonia. Majelis Runggun GBKP Cengkareng ngataken bujur man bandu kerina jemaat Cengkareng si enggo mereken persembahan persepuluhan, persembahan ucapan syukur, persembahan janji iman, ras persembahan lainnya. Berita ceda ate, enggo idilo Dibata orang tua turang seninanta Jeffrey Pinem, sektor Roma, i bas wari Kamis 10 Juni 2021 i Medan. Keluarga gundari enggo mulih ku Medan, ertoto kita gelah megegeh kerina keluarga ras lampas terapul. Berita sakit, saudari terkasih kita, Reska Jessica beru Tarigan, anak turang senina Naras Johannes Tarigan, sektor Kolose, saat ini sedang menjalani perawatan di Rumah Sakit Mayapada, Lebak Bulus, lantai 8, kamar 8212. Ertoto kita gelah anak kekelengenta enda lampas malem. Tuhan si masu-masu. Saudara-saudari terkasih kita yang saat ini dalam pemulihan kesehatan dan dirawat di rumah. Cepri Rosalina beru Ginting, anak turang senina Pintaras Ginting, sektor Jerusalem, Pertua Emeritus Bapak Charles Sembiring, sektor Pilipi, ras Sambat Surbakti, sektor Tesalonika. Mari kita topang dalam doa agar proses perawatan dan pemulihan kesehatan saudari-saudara terkasih kita ini berjalan dengan baik dan cepat sehat. Dibata si masu-masu. Majelis Runggun mengucapkan selamat ulang tahun dan ulang tahun perjabun. Dibata si masu-masu. Bage berita man banta kerina, mari sibuat baginta, Tuhan si masu-masu. Mejuah-juah ras senina i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, i bas minggu enda si bengketi me minggu si ngingetken kita kerna kuga arusna kita erdahin selaku tinepa si sentudu ras tempas Dibata. Kejadin 2 ayat 15 ngingetken kita maka Dibata nepa kita guna ngusih perdahinna lako jagai dingen pekena-kena doni enda, gelah tetap jadi ingan kegeluhen si sikap man banta, man temanta, bage pe man kerina tinepa si deban. Arah perdahinta me Dibata reh neken pasu-pasuna man banta bage pe nandangi doni enda. Kalak si erdahin alu tutus ngena ate Dibata, si bengketi dage kebaktianta alu kehamaten ras ketedehen ate bak Dibata si nepa kita lako dahinken dahin si mehuli. Mari kita tedis kerina, siendeken ende-enden pujin man Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 68, bait 1 dan bait yang kedua. gejap serana kin, gejap pe permenangna min. Kita jumpa ras pagi, ingatan bas diri kami pe. Ngikutken dahin e. I bas gelar Dibata Bapa si ndilo kita erdahin guna ngusahai ras jagai doni, i bas AnakNa Jesus Kristus erdahin guna kiniulin doni, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mbereken kepentaren gelah kita ngasup erdahin alu mehuli. Dibata Bapa mbereken gegeh ras kepentaren dingen kemalemen ate man banta. Amin. Invocatio ibuat i bas Kuan-kuanen 22 ayat 29. Pernah kin idahndu kalak pantas ndahi gendahinna? I bas istana raja-raja kap ia isuruh dahin, labo i bas rumah kalak biasa. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 305, ayat 1 bage pe peduaken. Pujin nandangi kiniulin dahin Dibata, mari sibacaken secara responsoria. Pustaka Si Badia nuduhken uga ulina Dibata erdahin guna kiniulin doni enda. Mula-mulana ijadiken Dibata langit ras doni. IaturkenNa doni si lenga lit tempasna jadi mehuli. IsikapkenNa lawit si mbelang, awang-awang, ras taneh kerah jadi ingan kegeluhen. IaturkenNa matawari, bulan ras bintang guna ngiani suari ras berngi. si jadi tanda permulan wari, bulan, tahun ras musim. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal ulih pendahinndu, meriah kal ukur kami ngalokenca tinepandu e. Itepa Dibata pe erbage-bage sinuan-sinuan, bage pe erbage-bage rubia-rubia ras asuh-asuhen. Jenari itepa Dibata me manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu, guna njagai ras mpekena-kena doni enda. Itatap Dibata kerina tinepana seh kal ulina. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal ulih pendahinndu, malem ate kami ngalokenca tanggung jawab si iberekenndu man kami. E maka idungi Dibata kerina dahinna, janah iserapkenna sada wari jadi wari pengadi-ngadin, jenari ipasu-pasuna kerina. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal ulih pendahinndu, sangap kal kami kerina banci ka ngenanami sada wari si khusus guna ersembah man bandu. Mari sipenangkih puji-pujinta man Tuhan i bas kerina pendahinNa, si enggo nepa kegeluhen doni alu mehuli, alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 280, bait 1, 2, bage pe peteluken. Genduari seh kita ngoge Kata Dibata si pemena, ibuat i bas Lukas 5 ayat 1 seh 7, jenda nari bacaken kami. Sekali jadi sanga Jesus tedis i tepi Dano Genesaret, kalak si nterem si asak-asaken kelewati Ia guna megiken berita i bas Dibata nari. Idah Jesus lit dua perahu ngadi i tepi dano. Penjala-penjala si mada perahu e enggo nusur, janah sangana nikapken jalana. Idatasi Jesus perahu e, e me perahu Simon. Jenari isuruhna Simon jembaken perahu e sitik ku lau, nirangken tepi dano e. Kundul Jesus i bas perahu e, janah i je nari Ia ngajar man jelma si nterem. Kenca dung Ia ngajar nina man Simon, "Baba perahundu tertengahen ku ingan si mbagas. Amburkenlah jalandu guna nangkap nurung." Ngaloi Simon, "O Guru, sada berngi enda latih kal akap kami erdahin. Kai pe la lit dat kami. Tapi adi Kam kal nuruhsa, banci kuamburken jala e."